Kulumka haino hailam suko kabang dauk tebuk song Kothoma Bizab channel hunke haino hai Bizab Bwrui short film pisanai Hamari teporma KSF ni member wngbai Kha songni salabai hamjalai tongmani mangpili social media o kasawi tongkha hunke kabangni dauk tebuk song sal kisa sekang tanlai dalthalmi sekang Elizabeth kolonyo se omo haike viral mani nukmani phiaba tabuk teisa song nugui mankha kaisa short film ni actress KSF ni member kaisa famous wngbai Bwrui bobo tabuk omo haike no tabuk viral ngui tongkha saimia chini Bizab Bwrui ro kisisa famous wngkhani hingke no tamni bagui komuni Dofani borok no haike ba wngbai Kha songno choice khaina ha jeng abono kuno tabuk phano bujimi maya haike ba omo viral ngnani ninja technique da jeng saimia kabang dauk tebuk song hunke Elizabeth da sengui thangmani ulo Hamari bo da sengui thangka hini hinjak tongmani bosak joroti kubui haike ba tatal da pirjagui tong okongno no tini selainai tiprani micro film ni nayoki Hamari deborma toksa wngbai Tungsa lama himlai tongkha hini hinjakmani omo kubu kubu je tatal da nakiba soi da omo haino ngui tongkha oko kubu da tiprani lokorokni sungmung hunke kabangni dauk tebuk song Hamari deborma omo haike je viral ngui tongmani omo boni jino viral ngui tongo bini boyfriend wansa bai kubak laijakhe photo bo post khaino omo haike tini viral ngani nango babo saimanda to yongna hanangui tongo bini Facebook haike ba Instagram bo status wansa be kubak laijakhe bo photo rimani ngai ti chingoron bisingo saimanka bo ageo kaisa Royal Enfield bike bullet omono kajakhe bo rimani ngai o photo rok bo o chalano bo bike no kajak nukha ngai omo banyo jeng social media ni bisingtini saimanka omo soino bini BF no bini boyfriend no bo tini bini social media account no bini status omo haike update dia ngaka buisai chi mangla kamu bo je wansa be omo haike hamjaklai tongmani phiaba tabuk omorno bebak no viral ngui thangpai biye bini 5.3k member tongmani bini follower tabuk hungka ke 718 haike bo tebusu komung khana omo haingui thaga hunke kabangni dauk tebuk song sini lokorok je sajaiga samungno khlaika ke omo haino bini natija omo haino nukjaknai sekango norok nugui mankhana Christina haike ba bini Christina ni bini parents rok tam rokni sawaya koi bini kubama follower tongmani tei 10-20 hadar engkhaino sarapsani bisingo no unfollow khari beka unsubscribe khari beka bini YouTube channel sinti prasarok bwkha basano kaham hamyangnani bo dakti nongui thangmano asaka emotional bongui thangmano hamya samung khlaijak hangke jotono sajak yango haydiba kabangni dauk tebuk song lokorok bai pangang khangke omo hanyangnai lokorok zero no hero sanambri rohmano hero no zero bo khaisi mano nga omo hanya sing nogui tongo tabuk social media bo phiaba Christina le kok bai omo haike sawoi tam rok ngei bini je lokorok unsubscribe rok khalekya phiaba bo kaijak male bo Bizab bo songni borok bai no kaijakha naiji sini Bizab Bwrui ro sini Bizab no follow mane kin Bizab rok no famous kai rohore laso hngka ke omo haingui thango ango kongno bar no ma sawani video je pura omo hai video sanampuro ango obon ma saw hngkai je tabuk je omo hai situation ngui tongmani oboni credit jotono bai sorbisong bai Elizabeth kolosong biba jomatia song bong thanimang thangoi obo borok se agi omo haike phurungi klangi thanga ka ba tabuk next generation bo borok nungsranga nangkhana blai hingke khaponi tabuk tebuk song Hamari ni photo omo haike je viral ngmani ulo kobangma bini video rok tabuk viral ngui tongo swak nungui secret nungui bo dance khaima rok tabuk jotono viral ngui tongo phiaba kaisa kok omo ang sanam muchungo sini Bizab rok jekono no phano bardas khaimano phiaba onyo Dofani borok bai wngbai Kha songni salarok bai viral ngjak photo rok omo hairokno nukhanga kichisa phano compromise khlaimai na chung tei chuak nungmani arak nungmani omo ke desuk phano nunglai tongtho omo no avoid khaimano phiaba kobuni Dofani toka kothom rok nukhanga ke sin borok rok soijo khaimai angui thango chung desuk phan joli desuk phan viral khaidi phiaba Bizab tamni bagui omo hayakna nangkhana khaponi tabuk tebuk song horo petrol lui tebo bari ma haike je desuk phano joli ui ning viral khaitongni borok mane kunu jung jagya tebse viral ungtho omo haide hin saimiya ngai borok saimano Bizab Bwrui no wansa omo haike nukhanga ke joljaknai hini phiaba omo haike no chini bwkhano hard khaitongo borok je bujina naya je chini Bizab rok no borok no bongni video no bar nai top tiprani top bo kasari rohoka short film ni bisingo ngai Bizab bo no kebo sinia hini karikha ngai tabuk je kuno phan ngui tongmangkha omo haida wansugui tong saimiya khaponi tabuk tebuk song ngai borok mane kaisa fan borok tiprani chikon mikon phano ektera sinjagui tongo kisa fan rok no bo kisa khel khainani nango phiaba bongni wansuk
bumung omo hai rok to tong saimia hunke khabani takte buksong norok baksa baksa bukha omo hai porsono phai tong hana hamari de borma to kaijak singha ke bo bahai ke tabuk omo hai ke ngui tongman bin chala ke bor thangka omo hai rok ni norok songui tonga phiaba tabung ni dino norok jotono saimano tabung dino kalainani busukli somoi nangba halsa salani kamsi obo kisisa walai kangkani tabuk kalainani boko khilia debosri nan boko khilia omo hai soli tongo ke bong laibo bong hai serokom nong khana borok bo bejang lai khana hamarin tomong le omo hai jengui tong ha ke ayeng berayo ayeng short film khayo engge nogo kerimang ke bwsai ke busukle nasik tongna ba omo haimang gomo no sojo khaimi engge borok kaglai paikena engge kok kaglai paimani ulo hanga ke tabake bo wansa salam hari phunuka kok ke omo sini tebra sabbri rok phatse ke wansa salabe hamjagi thaya tipra sabe hamjak mani pore kaglai mani pore no omo hai engui thango ani mokol bai ang bai thang nukjak khabani takte buksong taklai sini para bo omo haino khoroksa bwrui agi salabai thangjak abon pula salabai kaglai test te kaisa debroma salabai thangjak kha gabo bai mas kaisa rok tongi phaikana abon pore taisa college o thana hin thangmani wansa salabai kasai tongroka yaba wansa salabai omo hai kobulai tongmani bisingo borokno town o thangya ko rombui tui phaika yaba toksa masano si rombui naikani ke toni meya boro toni mana ba khabani takte buksong hai deba omo hai keno taisa beraina hini nokhori sanjago taisa khari thangjak kha tabuka kaijagi paitha khabani takte buksong hunke khabani takte buksong norokle omo hai rokno nugui omo hai je situation tabuk choli tongmani omo rokno nugui norokle bahai matong comment kai sanani tapukdi sin tipra saro kisisa famous ongui thanga hangkaina wandi bosongno tangi na ha tangi wandi bosong rok bai kaijangani na obono norokle tamo hini wansuk comment kai sanani tapukdi tini bagi asuk nongsitung jotono no hambai।